Halo sahabat teknik, Anda ingin DIY pigora sendiri seperti ini? Ini dia solusinya. Potong pigora merek Jason. Pertama, kalian siapkan kayunya dulu seperti ini. Lalu masukkan kayunya seperti ini ya. Kalian juga bisa atur sudut kemiringan yang kalian butuhkan ya. Seperti ini, kalian tarik tuasnya ke atas, lalu kalian geser ke kiri atau ke kanan. Setelah menemukan angle yang tepat, kalian bisa langsung potong kayunya ya, seperti ini teman-teman. Dengan spesifikasi panjang gergaji 500 mili, dengan lebar meja 105 mili, dan panjang meja 550 mili. Terakhir maksimum tinggi potong 110 mili. Yuk, buruan langsung check out barangnya di toko kami. Silahkan share dan like video kami jika kalian suka. Tinggalkan pesan di kolom komentar, dan salam teknik. Tool Station, improving the way industry works.